Hello. Go on, Archie. Oh, how much you have? Oh, wow. Give me all it. Can I go swim now? Wow. Norski, where's your money? $2. Only $2? Yes, yes. I only have $2. Yes, give your dollar. $2. Who won? Who? Who's your mom? Yeah, it's big. Who won? First one. Ah, you're slow. No, it's the big people now. It's the big people. It's the big people. Yeah. Big people. What happened? Here, I'm gonna race. Where's Nana? Nana! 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 Ote. I'm gonna go race. Wait for me. Just hold Norski and put it in your pocket. Well, I'm gonna video those guys and then I give it to you. Rico's cheating. Move, Nana. Okay, here. Hold it. I almost win. Make it good. Go back, I'm ready. Look at that girl. They're walking, skiing. Oh my gosh, she's so pretty. Yeah, I'm gonna send it to you too. Okay, I'm gonna watch this first. I'm a YouTuber. Yeah, I know. My mom's a YouTuber. She's a TikToker. She was doing TikTok with my mom. Zero, zero, gang, 11, zero, gang, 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 four. Kahlwem tuh, ma kuhtuh ita el ito. Ma kuhtuh ita el ito. Stop talking when you're taking video. Girl? Stand a little up. I'm gonna stand here with you so I don't get hit. I'm like, I'm always gonna win. Who? How? How? No, this is. Ay, kahlwem tuh, Katin Preston el win, el ito. He's like, you guys, you better move. Wait, she's not there, right? Is she? I don't see her. You guys, where in the heck is she? Oh. Did I call her name wrong? You guys let me know. Go Kenya! Go Kenya! She went. I called her first name. I don't call her mom. I only call my grandma, my grandma mom. Should I put two more? Or three? My grandma. Say your mom. I'm so tired. Bro, I hate the sand. Mom, let's play. Here's the key. Here. No, put it on his head. No. Move that, Nana.